Jornada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras ganyan mga tugang alas 9:34 inaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermojeno Olea and Family, Unang Barangay, San Juan, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Dininia Consumer Goods Trading, owned and managed by Jonah Dininia, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering, with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolly and Mrs. Joseph Paira. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray na aga mga tugang and welcome sa programang Bicol Connection. From Libot, Manila, Albay. Ini po si Joey Habana Lim, kaibanan ko sa lado teknikal. 2017. Si paring engineer idol Charlie Binaopra. Ramon talaga. Simple man ang buhay, basta ikaw Sa information, yaon digdi si mag-ius ka Aldrin Orlando. na makakaraos pa ang mabuhay sa kinapanharap. Yaon man po si Ma'am Kayla Ligasyon, Mahugangan ang samong magayong-gaya na finance manager, administrative officer. mo iyan, basta si Amad. Sa transmitter side, Umari na kamod. engineer Joanner Divilla. Kulano reggae, magkasararo, nagabos kita dikte, pwedeng bumailihang Yaon man si Jimmy Guanzon, ang sa tuyang maskuladong PSG. problema mo. Uragong dabag, haarang kung kayang-kaya mo. Bumaili ka na sabay sa Siyempre, ang sa tuyang mga karonda. ugma naman ako. Sabay na kita sa kantang big. Yaon sa luwasin da karondang Philip Baracena, Rocky Bayubo, Ipagpasap, John Batan, Rot Pornilios. tawa nagtitius, makusog ba kung maluya. Saksi pagkakita, pag-ampulkan man yung nagtuga. At tamanon tanggapos ang satong kapan. Kung igwa pong gusto mag-apply, announcer, reporter, Kasalugan, welcome kamo sa RPN DCKI. takaran. Mari nagapos kita dite. Mapahal naman ubang de. So may mga kumpleanyo, happy birthday. Sa Bicolano reggae, murago ng gabos tigde. Mari nagabos kita dite. Mapahal naman ubangge. Pwede kang bumaili sa Bicolano reggae, murago ng gabos tigde. Hininga naman si Ma, hininga naman si Pa. Sige ang iwan, lagay na buwan
tugang, sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Sa mga mag-aragom, ma-celebrate kan sindang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Endo Gabon. Magdanay man lugod ang lipotok na pag kami naruutan kan mga mag-aragom. Maging faithful sa lambang saro. Sa may mga kapiyastahan, happy fiesta. Mari nagabus kita rin Mapalaman o bangge Pwede kang bumayle sa Bicolano reggae Uragon ng gabus tigde Matabit sa kapwa Nakita paglingawan Ang gagayo ng gambulon Nakita pagputulan Lumagaw ka ng matanos Naikipiktimakan Mga untag patay Sutama daing lamang Pagapot sa mahal na Diyos Nakita paglingawan Anong kusok pakibagyo Kaya taiyan Basta magkasararong na ikipaparayaan Bicolano ka maga Kayang-kaya mo iyan Mari nagabus kita rin Mapalaman o bangge Believe na talaga ako kay paring siya. Nadangog ko na sa bagong amay na aga sa mo paring siya. Siguro ito mga alas 5. Mari nagabus Ata na ako, pertian, pairig-da ako pa. Nagkabubuhat na ako. Tayo po, burbaylin ako. kang bumayle Sabay i-exercise, sigid-sigid na padagos kan mga down-down Mari nagabus sa palibo. Perti na naman niya akong na-discovering sunatan. ka bumayle sa Bicolano Pero pati niya ako albayano nagkanta. tigde Ayo, albayano man Mari ang nagabus kita rin magayaw no na ano ini. Mapalaman o bangge Pwerte. Pwede kang bumayle sa Bicolano reggae Uragon ng gabus tigde Hilinga naman ini, hilinga naman ito Tamili may pinagtain na nagakatino Production once again Mili nga may pirag dahil nakatino. Ayaw mira, no? Yung mananggad pala no, no? Igwa pala na minsan araw ka yan. Paday, matubod ka daw na. Babaero da kita. Nantay siya sa mga nagtarang paday, marasa pa. O ang mga babae baga paday, kundi ang gusto ko lang sabihin sa ida na. Bako man kami mga babaero Yes man Bako man kami mga babaero Bako man kami mga babaero Yes man Bako man kami mga babaero Bako bang kaming mga babaero? Bako man kami mga babaero Bako man kami mga babaero Kaming mga Bicolano talagang kakaiba. Pag-igwang namumutan talagang sarap sana. Mapusugo ng aura sa mga daraga. Madali unsing bagon sa saruki at sana. Dahil kita pahaloy abot ang kisarong simana. Pag kami igwang Mga tugang haros sobra sa 14 million na kantidad ng family food pack bakay kang daraga. na ibariwas na kan DSWD Bicol Tasan kami Bicol sa mga naapektaran pong gayo kan bagyo kami. sa satuyang rehiyon. Kaming Bicolano, bagong baba. Malat tayo pinahayag kan Department of Social Welfare and Development Igwan sa na minabot na po sa 14 million pesos ang halaga pangaranan ba. kan mga relief goods na sa indapong na ibariwas sa man iba-ibang parte kan Bicol Region Malinaw hanggang matapos ang pananalasa ang sa iyang o paglamasa kan bagyong paing ka nakaaging simana. pati amayo. Sigon po sa ahensya, nasa sobra sa 23,000 Bakal sana na mga family food pack ang sa indang na itao sa mga pamilyang naapektuhan na gayo super kan nakaaging bagyong paing. saga po habang siya Ali sa anom na probinsya kan Bicol Region nang nagtsatsaga. na kung saan sa presente po padagos pa manggirara in relief operation kadain Dawa na mula kong kasabay kang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno katulala. para sa posibleng pangangaipuan pa kan mga Bicolano. apektadong pamilya. Seryoso kami sa sarong baba. Ang probinsya po kang Catanduanes and probinsya kan Albay Seryoso kami. ini po isinairarom sa state of calamity matapos magpalawas ng resolusyon ang mga sangguniang panlalawigan sa sinambit ng probinsya Bako man kami mga na isairarom ang bilog na probinsya kang Catanduanes and Albay kami mga sa state
of calamity. Para itong calamity funds kan gabos na munisipyo isyudad man nasakop kan duang probinsya magamit po para sa pagtabang Sa muyang pigig sa mga naapektaran pong pamilya sa sendang mga lugar. o grabe ang sirang Lalong-lalo na kung marumduman ta, landfall po baga. Si Bagyong Paeng sa parting ini, kan isla, kan probinsya, kan Catanduanes. Naipikingkiling ang matami sa iba basta mga kumang kamo na kami naman sa nanganing dahil kamo bayaan ko maghanap yung iba. Kaming Bicolano, bagong babaero, seryoso kami sa sarong babae. Kaming Bicolano, bagong babaero, seryoso kami sa sarong babae. Bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae, yes man. Bago man kami mga babae, bago man kami mga babae. Mga togang may official na pahayag mo niyan, Nabuha Municipal Station tungkol sa subuot na pagkawara. Babaero, Kana daragang apo dun sana sa pangaran na princess. Gusto sana pong klaruhon, asin itama ka Nabuha Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Paul Cabug, Chief of Police, ang nagrurulawasan ng mga issue asin Bareta sa social media tungkol sa subuot pagkawara salidahan, or missing kan daragang si Princess. yes man. 15 anyos ang edad, asin residente kan Zona 3. Sanan porting, Diyan po sa Barangay Lourdes. bro. Ang nasabi pong barita, bakong totoo. Kung paputa ang Dahil po dahil ini nakauli sa harong ninda, pero kumba ko kasalang durat bako sa rason na siya missing o nawawara. Bagkos ini ay kung paputa ang ninhuli sa abo niyang magpuli sa indang harong. kasalang durat Kaya nakaagip pong November 1, agumon ko yaw sa kuyang bug huli naman sa tabang ka nagkapirang concerned citizen, tungod sa sarong na-convincer po kanina na ini babaying na ang makipaghilingan asin makipag-ulay sa iya. may pusyang big Sa pagkikipag-koordinar ka na pulisya, nakaw ika mapapawaw magkairibanan pong kinaulay kan mga personay ka na Municipal Police Station, pusya buda asin kanina ang daraga. ang bilog na Asin ini po, itina nag-uyo naman sa pakiulay kanina, na umuli naman sa indang harong. suna lalaki na naka Kaya po ang pamayuhan kan kapulisan kan nabuha. taguin babay Ang taos pusong nagpapasalamat sa mga tabang. dabang Tangarga matawanan ng tulos aksyon babay ang problemang ini. kumba Alagad pinagirumdum po kan anak putaan pulisya gabos na mag-ingat man sa pagpupos nin mga mayong basiyan. mo Tangarga kita man po da ang durat day magdulot nin alarma sa gabos na mga nanamamanwaan. puro pa'y taas kang kamot sabi mo ako sa Lalo na po baga na namumuot na maski nyo arende mo nagkakaigwana naman po ning siring na mga insidente ning missing amo kahit sa mga tubod ko sa babae iba-ibang lugar sa Pilipinas. kita ka pasama And then iba po nadudukaya na mayo ng buhay. mo asin pa kung puto Lalong-lalo na iba po baga napababarita pang pinag-aabuso. Kaya maglikay po, mag-ingat po, ang abiso po kan PNP na buha. aagumon ko kaso naman Lalo na po ang mga taong marigmat asin marikas ang mga muro saka pipindot ng kung ano-anong nakakaalarma. paputa ang At nagtitirios na kita mo sa mahal na barakalo, ang durat nakakatao pa ng kaaditan sa publiko ang arog kaning mga bagay. papadaba kung paputa ang babayin
Diyan po sa Sangguniang Bayan man kan Bula, Camarines Sur na pinapamayuhan ni Vice Mayor Totoy Malanyaon. May na inirib kitang impormasyon na iniman pala na Vice Mayor nindo dyan nagagad opinyon sa opisina kan Department of Interior and Local Government. Kung si Isay talaga an may poder, an opisina o an alkalde, an local chief executive o an vice mayor sa pag-appoint ni na mga job order kan opisina kan Sangguniang Bayan kan sinabit ng munisipyo. Dawa baga dyan sa Banuan ka na buwa, nakatalaan nga ni po baga na mag-sagibo man in privilege speech sa masunod na regular session. Ining si Konsyal Doc Ladao para po linawon asin magpaliwanag an sa indang presiding officer vice mayor na si Marisa Bilitario Hao kung si Isay ang mga nag-appoint asin kung si Isay ang may full authority or power na mag-appoint nin mga job order. Si Mayor Fersimbulan ba as local chief executive or ini pong sa indong presiding officer Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Tambarita mi po nasa haros masitin tagayod na mga job orders anigwa dyan sa Sangguniang Bayan Kanabuha. Pero po alagad mabuot si Mayor Persimbulan dire-diretso man po bagaan paswildo ano kan lokal na gobyerno sa mga job order po dyan sa opisina kan Sangguniang Bayan. Pero ang punto de vista po digdi ni Konsyal Doc Ladao kung saan siya planong magtindog sa podyum para gamiton ang privilege hour sa regular session kan Sangguniang Bayan Kanabuha para aramon asin simbagon ini kan sa indong presiding officer. Kung igwa man ang gad nin ordinansa na nagtataon nin authority kaya Bilitario Hao sa pag-appoint ng mga job orders. Ano ang job order? Mga makukonsiderar ba na igwang relasyon ang sa indang pagtrabaho as employees, relation between local government unit and as employees? May kontrata ba na dapat pirmahan ang sarong gobyerno lokal asin man ang sarong empleyado as job order or ang presiding officer o vice mayor ba ang dapat mag-appoint without contract or with contract. Yan ang mga gustong linawon dyan ni Doc Ladao nasaro sa baguhan na konsyal alagad garuman veterano na talaga dahil sa iyang dunong sa pag kan mga bagay-bagay na gusto niyang malinawan. Sa bagay, maray baga sa tao dawa ordinaryong tao ka or elected official ka man kung dahil mo aram di kepuan mong maaraman di maghapot kaya pahapot sa naman sa mga opinion baga kan Department of Interior and Local Government saro na nga na dyan si Vice Mayor Totoy Malanyaon nagagad man ng opinion. Ang presiding officer pwede man na mag-appoint kan empleyado kan Sanggunian kung igwang vacant position for plantilla position gayod. Pero kung sa mga job order garoon may pinakang poder na
laog sa kontrata kan job order ang mayor. Every 3 months kayo, 2 months, 3 months, nagpapalit na naman, nag-renew na naman. Saka minsan mga job orders, minsan nahirakan man, natataan ng bonus. Pero ba kung araw kan mga regular employees or plantilla position or minsan casual, permanent casual, na nakaka-receive man po sinda nin mga benepisyo, lalo na kung minaabot ang Christmas. Igwa man nare-receive na 13-month pay or bonus, cash bonus. Yan ang nagusto tang maaraman. Kaya pag nag-privilege speech daw ini, si Doc Ladaw, i-record sakan magiging kasimbagan po ni Vice Mayor Bilitario Hao. Ano po? Tagarami nag-alis nga na barita dahil manda tutugutan ni Vice Mayor si Doc Ladaw mag-privilege speech. Pwede ba yan? Pwede ba sa presiding officer na kung ansarong konsyal gusto man na magkaigwaning oportunidad na makagamit ng privilege hour kan sanggunian during regular session dahil tugutan? Or baka pwede man natugutan? Pero maglikay po ang mga membro kan sanggunian. Ang presiding officer, pero may kapot-kapot given. Pwede kang iteknikal, kung sige kang raburab sa podium na dahil ka pa rin recognize. Sa Senado baga, pinapa-aresto ang nagpaparangaw-ngaw sa podium, miski ang sa kamara bahan. Tamay poder pala ang presiding officer na magpa-aresto sa nagpapasaway, kung dahil duly recognized. Okay, dapat kung ma-privilege speech si Consyal Doc Ladaw sa gigibunin ng regular session sa Nabua, dapat recognize po kamo kan sa indo pong presiding officer na makapaggamit kan sa indo pong privilege hour. Ay lalo na po ang tatamaan kan privilege speech na ini ni Consyal Ladaw sa iling-hiling niya mo ang power, ano talaga ang power sa pag-appoint nin sarong vice mayor sa mga empleyado or job order kan sanggunian bayan. May ordinansa ba kani na nagtataong full authority sa iya? Expired na ba o hindi pa? Ayan. Or kung expired na, kailangan bang i-renew o hindi na? At dapat ba na ang local chief executive na ang may authority na magbigay ng appointment sa pag-hire ng mga job order dyan po naman sa bayan ng Nabua, Camarines Sur. So, yan po sa masunod na simana, aantabayanan tayan. As in, i-record mi po ang magiging privilege speech ni Consyal Doc Ladaw. Good morning sa mga taga-bayan ng Nabua. Diyan pati palan mga tugang sa Team 1 Nabua. Dahil naman po nagkakasundo si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Tagaro nagtumang sa ninong niya. Baka man itong tumang talagang sa politika. Garudain na nagkakasundo. Sa garudain na nung magkakabalikan pa sa Team 1 Nabua. Ini pong si Vice Mayor Marisa Bilitario. Garudain na akoon naliwat pang makabali sa Team 1 Nabua sa pamamayo ni Mayor Fer Simbulan. Abot sabihin pala si Marisa sarok man sa pinaghali na kan Team 1 Nabua kan sa indang partido politikal. Dahil na sinda nagkakasurundo kan sa indang advocacy, kan sa indang mga programa. Pero ano ba na kukontrama ni Mayor ni Vice Mayor ang magagaya na programa ni Mayor Simbulan. Kaya kung manotaranin do,
kanakaaging eleksyon po baga, naging garo guest candidate or naging garo partner ni Mayor Per Simbulan sa kargong Vice Mayor. Ini pong si punong barangay Bert Balbuena kan La Purisima. Ta itong kaalyado ninda na si Marisa garo day naman po ni dinarapa kan grupo kan Team Wanabua. Maswerte lang tananggana. Pero inaabangan kan mga tao sa masunod na eleksyon. Kung talagang matubang sa ninong niya, kung talagang malaban for municipal mayor, or dai. O dyan man sa Nabua, nagalataw man dyan, na mayo pa man pong pinagdideclare or mayo pa man pong napipili si Mayor Per Simbulan kung si Isay ang sa iyang magiging running mate. Tadugay naman kayan eleksyon. Pero sabi ko na nga ni, sa mga Pilipino, mas gusto kan mga Pilipino pirming anurlay-ulay about sa politika, about sa sports, about sa kung ano-ano pa. Apira katong Marites sa Camarillo na pakiaram sa buhay ni may buhay man ang aram. Ang chirismisan, kung ano-ano na sanang ikakaraot kan sa indama na kapwa. Dakol kayan Marites, dakol kayan Mario. Pati pag make up nin sarong babae, pinapakiaraman kang kapwa babae. Pati ang pagbado-bado. Oy, pero dyan sa pagsimbata daw, ang pagirumdum tama sa mga ibang kababaihan. Kung malaog sa simbahan, emang kaya itong garuhuna mo baga, sobra namang kasiksi. Ha, ading sa. Pati kitang nagbabanal. Nagiging banol. Ay, banol. Pwede kitang magkasala, ano ha? Imbis na sa tutok ta sa altar ang matata, asin sa pading nagmimisa. Aba, duman sa siksing sa atubangan ta nakatukaw o nakatindo. Na haros ang puson luwas na. Ang hita, ay ano naman niya, pati dagan. Sisay man na dahil matitintaran ang matamong dahil ka mapalingon. Kunan minaagi sa tubangan mo man nagadarog kaya. Tapos kung nagawalat pa ang hamot. Kaya po, wag yaong kita sa loob kan simbahan. Magsulot daw kita katong bado ng pambabae. Sa kahon yan naririsata pa rin ka. Ano daw yan? Sa may mga babae na ngunyan na nagpaparantalon. Ano niya ako yan? Ulay ko niya ako ang mga gorangkan panahon. Ang mga kasabihan kan mga gorangkan panahon. Ang mga lalaki lang ang pwedeng magsulot pantalon. Kaya yung padre di pamilya. Ang mga babae magbistida. Or magpalda. O yan talaga ang nadadangog ko sa mga lululula ko. Ngunyan ang mga babae. Bako man nga ning pantalon, kundi ito bagang nagnipis ng, anong apoy nga ni Ken? Garo nagnipis ng, bako man siyang maong pants, kundi ito manipison lang ng iling na kasakaan lubot. Pati panty, ano naman niya, kumalaog sa simbahan, harog kayo na yun. Kaya dapat palda or bestida, kaya dapat isulot kan mga kababaihan. Or mag-t-shirt lagod na nakapalda o kung ano pa. Basta po, pag malaog kita sa simbahan, magin ang mga lalaki, dahil maglaog sa simbahan na naka-short pant, ano na tayo, Diyos ko. Kung pwede magsapatos man, magpantalon, magbado man na may kwilyo or magpolo, maglong sleeve. Respeto man, asin igalang ta ang simbahan, ang harongkan mal na Diyos. Saka ang sa tuyang mga pag-iribang mga parokyano kan sa tuyang mga parish church. Miski pa di pwedeng mataranta. Kung nan makomunyon sa iya, iriling na tubangan. Hindi po baga. Kaya minsan may padi na na-imbilto sa ano nga niya?
Si Paddy nga nagkaigwang girlfriend. Nagabus Uy, taksulabanan mo. Oh, dapat araw kayo na. pwede ka bumayle sa Bicolano reggae Rago ng gabus Nagiramdaman ko tong istorya. Mari May nagsasablay dapat ding daragita. Mapalaman Ang tiningag ni Paddy, tinawa ng kwarta. Ne, baba daw nga dyan. Rago ng gabus Una nga ya, ang 20 pesos kayo ito, o 200 pesos, magbakal ka ngayon ng araw kayo na. Yan. Hindi nga naman si Chu Hindi nga naman si Cha Ay, napot kang ina, anong itatin ang kwarta ni Paddy? Kaya ang pag Nagsablay nga ako, mama, nahiling nga pagtingin ni Paddy. Tapos pag pinaba nga ako, tinala kong 200. Magbakal da nga akong araw ka ni, araw kayo na. Dahil ko na sabi, Moriho anong ginibo mo? Araw lang nga kayo. mo Mapatakot Pag natural daw pa na naglabas, yun naman ang nagsablay. Pagpiyon mo Hugakulong ka Oy, baba daw nga dyan, natin agman ni Paddy. Uning nga 10 pesos, magbakal kang blade. Sulun ka Pangyayari. Tulungun mo Tulungun mo Mari nagabus kita rin Oy, mga tugang ha, dyan sa Nabuo Camarines Sur, ha. Bumayle sa Bicolano reggae Rago ng gabus Ang tututukan na abangan dyan, ang magiging privilege speech ni Konsyal Doc Ladaw. Pwede kang bumayle sa Bicolano reggae Rago ng gabus tigde Matalit sa kapwa Saka ang malisyata daw sa mga public officials na igwaman sa diri ng mga legislative building and parking space. Yawan Anong gusto Haraliya daw tabi nindin mga pangaran kan sa indong ina mga posisyon sa mga parking space. Nagaro ba ka gusto na nindong suluhon na ang sarong halimbawa parking area dyan ang solaminting pwede nga makapag-parking dyan ang sa indong opisyal. Mari nag Na halimbawa si Vice Mayor na sana palang pwede dyan na mag-parking, dapat mag-parking ang gabos. Pwede kang bumayle Kung available ba kung pagparalagaan. Dirinturay daw hindi yan. Mari nagabus Bako magkadyan pagsasadiri kan. Mapalaman Kaya dapat open lang. Kung siya gusto mag-parking, mag-parking. Maggamit man. Rago ng gabus tigde Garo man yan sa ibang mga establishmento dyan na haros. Mapalaman ubangge Ang gusto sa naman na makagamit kang parking space in front of the establishment. Itong may sadiri ka na pwesto. Ay salabag. Tamili may Ang tinampo para sa moya. Pagsasadiri ng publiko yan eh. Silent production once again Lalo ng priority dyan na maggamit sa mga tinampo, ang mga bihikulo. May mga shoulder kita. Magagamit man kan mga taong nagraralakaw. Paday. Dahil man po pwede na araw kayo. Kaya dapat ayusin yan kan mga traffic enforcer man. Oo, ang mga babae baga paday. Kundi Dangan, ini pong Bako man kami mga babaero Yes man Bako man kami mga babaero ini pong mga miyembros man kang konseyo. Bako man kami Dapat bago pa mag-phone ang regular session, dapat kompleto na. Yes Sa igo bagay opening prayer na ina-upload. O dapat sarabay-sabay ka muna ngangaradyo. kaming mga Bicolano Igwaman dyan konsyal sa ibang lugar, minsan may namamasdang kita. Ang papel, puro na sana sa pagpangaji. Ano ba man? Ang papel, mag-ano, si Mana pag kami igwang mag-taas kan sa iyang tuong kamot, present. forma Pero pag abot sa deliberasyon, Dara dahil gayo nakakasabay. Ibubutasan Kaya ako, saludo ako sa mga ilihidong konsyal Babayi na namamasdan kong maurag, Pero may dunong, nakakapag-participate, nasusundan ang deliberasyon sa babayi dahil sa agenda na sendang pinagtutukar. Lunes hanggang Biyernes may ka-eyeball na Bueno mga tugang, mahanap buhay lang kami in after days we'll be back. Iba't ibang putahe ang sa iyang pagdadal Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Bida, bida kin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Naging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang titikit, sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging bidikit. Mga tugang, balik kita sa to'y pong programa. Di kaya perbisyang pinkiwalyo tansa kung madi amayunon siyang Ang mga paghahay po kasi ng job order, mga tugang. na tinapa ito pala niya Ay mga tugang, ang programang ini gusto kong pasalamatan ato dinikan na Maygos, Mabuot, na nakatupaw sa gapo na si Honorable Councilor Inton Paro Balibar, basta sa Municipal Councilor o Bula, Camarines Sur. Thank you so much. uyod dawa na wala akong pagbaha uminabot Saro po sa mga pinagtuturo-tuan kan ibang mga mayor, vice mayor. wara tanong Bicolano
ang power or authority kung si isa sa duwa ang dapat mag-appoint, mag-hire na may kakontrata sa mga job order. Kaya sa iba po na mga LGU, ang ibang mga dahil nagkakasundo, ang ibang sanggunian, mayo talaga pong mga job orders employees. Kaday po tinutugutan kan sa idang mayor na makapag-appoint. Lalo na kung may ordinansa man pero expired na. Sa tarang kapag kami ang namuot, wow, grabe ang siram, mapusok asin mahigos, igwang paninindugan, di padaba ang piday, lalo na kung maagong itiuson. Pero po ang mga vice mayor, Tumimi na ipikik. tinataan man po diriyan kan sa opinyon kan DLG sa libro kan local government ko na makapag-appoint man ng vacant position within the legislation office with plantilla position. Pero about sa mga job order, kadako lang kani nagtuturo-tuan na mga mayor, vice mayor po sa enterong Pilipinas. As in, hinahagad po ang opinyon digdi kan Department of Interior and Local Government. Sabi ko na nga ni, dahil lang akong kopya, kan opinyon na pighagad mismo kan sarong vice mayor sa Rinconada dyan sa Bula, ni Vice Mayor Totoy Malanyaon, kung si isa sa endang doon ni Mayor Miguel Basco ang may authority or power to appoint or to hire job orders employees ba kan sanggunian. Pero pag nakako akong kopya mga tugang ibabasa ko sa endo on air ang naging opinyon kan DILG. Diyan man sa parte kang nabuha, aabangan ko na lang ang magiging privilege speech ni Consial Dokla daw about man sa queering ini. Na dapat po yearly sa mga proposed annual budget kan rin man ang mga sanggunian maglungsod, magbayan, magpanlalawigan, dapat po included po sa proposed budget ang pondo or budget pang sweldo sa mga job orders, di ba? Yes, man! It's another reggae song by J Bang and MSK 2014. Bro! Papadaba kung kupakuta ang babaying amok mo kung bako ka sa Kaminsan nga ni, kung nagkakaraswan pa kaya. Nakakaabot pa sa ombudsman. Yan po, nag-re-renew po ang mga job order. May 3 months kaya. Diba? Ang lambang Consial ba, entitled man ng job order, employee. Ang ibang mga Consial ni Usad Uda. Kunya akong kasalado kan opposition. Kawawa naman. Padabaon ko siya, buda, padaba niya ako. Kaya ang bilog na tiwala sa kuyang itinao. Pero nadakot ko siya na may ibang kain. Kaya kung ang mayor po palaan, orderan ang sarong vice mayor na pumurupundo ka magpara-hire ng job order mo sa opisina nindo, pumurupundo ka. Tapi hindi ka palang kasuhan kan local chief executive kayan, mga sugang. Pero may mga vice mayor na sutil, abong magtubod kayan. Kasi giman hire ng mga job order employees sa endang opisina. Pero ang iniisip ka ni ba, nakikreate ka ngayon ng trouble. Ang araw ka ng mga bagay. Grabe pa man ang pagtubod ko sa babayeng arog mo. Haros pinagbalakita ka pa sa mga maguran ko. Na magayunon ang ugali mo, asin pa kong butikon. Honesta asin mapagpadabaon. Tapos makumabalang totoo, ito palang duraton ka. Ika na ko taagumon ko kaso nawara na akong gana tapat po. Paano yan po kung ang
mga job orders kan sarong sanggunian bayan man. Dahil natugutan kan sarong alkalde na Marinyo, ay kawawaan mga empleyadong ini. Magkakagurutom ini. Pero kung hayron, ibalik asin Marinyo, sa paagi na po kan pag-appoint kan mga alkalde, pwede po yan. May mga opinion na arog po kayo eh. Durat-durado na babayi na mahilig sa lalaki. Daipan ako kontento sa iba pa nagpadali. Haliputin magsulot, grabe pa ang kulurete. Una-unaon mo. Asin kun, halimbawa ang mayor, dahil na po patawanan ng budget for job orders ang sanggunian bayan, may puder ba o umayo? Ang iba nagsasabing igwa. Ang konsensya mo o talagang tugod ka. Kaya po yan, sarong bagay na dapat malinawan kan publiko. Ang mga elected official, may kanya-kanyang funksyon, as in kanya-kanyang poder, na dapat irespeto kang kadaklan. Oras 10:24 in the morning. Sigtay ko kutaan ng ma-interview sa Bula si Secretary to the Mayor and at the same time Municipal Councilor Greg Puntanan. Ang sabi sa Kuya Joey, pasensya na idol, nasa meeting pa ako, next time ha, sabi niya. Sige, mapa-interview ako sa imo. Kaya dahil pa lang siya ma-interview. Nasa meeting siya ngunyan. Diyan po sa Banwaan Mangkan, palayogan ko ng happy birthday si Mayor Ray P. Lacoste, Ubuy Camarines Sur. He is celebrating his birthday today. A special day ngayon ni Mayor. Happy birthday, Mayor Ray P. Lacoste, Ubuy Camarines Sur. And may you have many more birthdays to come. Castilla, Pilar del Sol, Rito Diaz, Bagong Susugun, Asilipa pa mga baryong, Darakun, Malaumawan, Makalaya, Darakun. Magayon pati ang mga programa dyan ni Mayor Ray Lacoste Saboy. Ang tanong, dyan ti Darakun, ang hipon, litong dalandang karan. Ang saro dyan sa magaling na programa niya, itong hali sa DILG funding, kung ma-implement as soon as possible. Itong inaapod na Retold Community Support Program from DILG National, na ang mga recipienting barangay digdiabuton sa mga 12. Na ang pundo haros maabot sa mga 100, more than mga 120 million. Garo inda kung may kaibahan pa ng infra project package soft infra program. Castilla, Pilar del Sol, Rito Diaz, Bagong Susugun, Asilipa pa mga. Oy mga tugang ang mga local government units, magpasar na kamo ha. Kan sa indo pong proposed annual budget for 2023. O ang mga konseho, kinakaipo na magkaigwa ka mo ng marathon hearing, budget hearing ha. Para po at least bakong reenacted or dapat igwa ka mong bagong annual budget for 2023. Dapat nga ni, October pa lang, hama na yan month of November na po kita ngunyan mga tugang. Ang mga punong barangay man, barangay council, magsumiter naman kamukan sa endong proposed annual budget for 2023. Dahil na kamo mag-arog kan ibang barangay na ang susumiter pa sa ng annual budget 2022 pa. Ay ano naman tayo, Diyos ko. 2023 na baga kita. Sakaan mga local government unit, former internal revenue allotment. Ini pala ngunyan inaapod ng national tax allotment. Kundi dahil po kan inaapod na ano nga nito ba din? Alingawan ko na pati itong igwa kayo na dahil ining national nagkaigwang
Garcia sa ruling. Anong apik ito? Mandanas Garcia sa ruling. Na kutaan na, kung dahil kita tinama ang kaning lintik na pandemic na ini, nag-increase na kutaan na po ang Internal Revenue Allotment or NTA kan mga local government units sa suba-subahan mong apektado man sa national government kan sendang koleksyon. O kaya po dahil man na itao, so increase, kaya nagbaba, naguros ang sendang annual budget ang mga local government units. So, madadagdagan na po yan. Kung in kaso mapakusog, maparahay, ang sa indo pong mga local revenue collection. Diyan sa Bula, plano po ni Konsyal Greg Pontanal na agdahon ang sa iyang mga pag-iriba sa konseyo na at least ma-revisar maayos, mabago ang luma ng tax code ordinance nindo dyan. Ano na daw barita dyan sa Sangguniang Bayan ka na Bato Palan? Kung naipasar naman po itong proposed annual budget ng executive office, nagsumitir naman ng proposed annual budget. Kaya lang po, duman sa pinag-ingutuan man na kagustuhan man kan Sangguniang Bayan na kutaan na mababalanse ang budget, ay nabawasan ang sa indang opisina ng garo na slash na trim down. Tana idagdag man kan executive office sa ibang mga departamento under the office of the mayor. So yan ang problema po dyan, pigtututukan ko man ining baritang ini. Kung maipapasar na itong pag ibinalik sa Sanggunian, baka itong mga idinagdag man ni Mayor sa opisina ni Mayor sa mga ibang departamento, halion man kan girari kan Sanggunian na sinibalik sa party ninda. Pero may ipapasar ang budget for 2023. Pero dahil na mamimitiran, itong mga nabawas sa kana idagdag. Malos kayo supplemental budget, ma-request ang Mayor for supplemental budget na bago pa magtapos ang taon 2023. Pero kung dahil magusto si Mayor kayo baka mag-veto, gamiton niya ang sa iyang veto power. Alagad, may peryodo sa naman po ang veto power na ni. Kung mai-override kan mga membros kan Sangguniang Bayan. But remember, the presiding officer cannot participate pag-abot sa voting. Kasi mga ngayon po ng 2/3 vote para ma-override ang veto power kan sarong alkalde. Sa sarong bagay na dahil nasusunod kan sarong local chief executive, di ba? Sa kasaro pa dyan, napigaabangan ko kung totoo po, napighali ang 20% development fund para sa mga miyembros ka na mga barangay or sa mga barangay na identified 50,000 man guide per project it's barangay. Kung di na lang kung totoong ang barangay kapitan kay nga dyan ni Mayor Junjun Surilla pito na sana. Pero bako po yan ang rason Ang importante dahil po kita maging anti-development, dahil man kita maging anti-progress kan sa tuya pong munisipyo. Ang para sa tao, ibigay sa tao. Sa Biblia nga ni Padi, ang para kay Cesar. Ano to? Ang para sa Diyos, ibigay sa Diyos. Ang para sa kay Cesar, ibigay para sa tao. Sa rumbang Ay, good morning kay Mr. Rosie Urubia.
May ghost na para door to door. Kan taga dyan sa San Roque, Iriga City, always tuning in. Si Ringman, good morning sa pamilya Arabi kan San Nicolas, Iriga City. Si Ramon, good morning. Happy listening. Saka si Manoy na pirming may bit-bit na transistor radio dyan sa Terminal Kantray Mobile. Pirmi na ka-tune in sa RPNDCKI. Malilingawan ko talaga ang pangalan ni Manoy. Pero arat yan, maagarumdoman ka yan. Si Mr. Robin Bombase. Yan. Dispatcher kan Motoda. Pirmi ken na very bit an sa iyang transistor radio. Naka-tune in yan sa RPNDCKI. Okay, good morning. Thank you sa mga suki. Sa mga operator and drivers kan Motoda. Sa mga paralunad, riding public. Good morning. Oy, ang mga tricycle driver, disiplinahon kan organisasyon nindo na dahil na magpagamit ka mga double ride na yan ta nakaka-buisit. Para ngayon pasiring sa alimbawa pa dyan pa sigira ngayon halidigdi ngayon sa may San Nicolas double ride ang singil na yan na naman niya ako yan sarong bisis lang kung nagsakay naging double ride sa emo buisit. Pero niya ko pero nagtamang giraray ko pa di pa double ride mo naman yan sir na logi ngayon pamamasada mi paano mo niya ako sa bot-bot ko lang bako manggabos pong paralunad mapirak. Kaya dapat, so exist lang ka itong minimum na kilometers, kung piraman so nag-exist, kung pirang distansya man yan, di yun lang idagdag. Bakong nadoble. So, presyo kan pamasahe o plete. Maging honest to goodness lang po, and dahil man mag-approve na gayo. Dahil taman samantala na gayo ang sa tuyang mga suki. Para lunar. Magsunod po kita sa Fair Matrix. Yan ang pinakang the best. Saka marebaga ang chairman kang Committee on Public Utility sa Iriga. Si Konsyala ni Kilagrimas na puro man sa balanse, pagtabang sa ambos lalos. Kasi po, may domino effect. Once na ang petroleum products magkaigwaning oil price increase or magtaas ang presyo per barrel sa pangkinaba ng merkado kan petroleum products, nagkakaigwang domino effect or chain reaction. Nataas ang presyo kan mga barakalon, mga utility, public utility prices, pamasahe sa mga pampublikong lunadan. Nagdidemand ng taas sa plete ang transport sector. Hanggang sa nakukulgan man ang riding public, nagdidemand man ng pagguro sa plete. Hanggang sa namamati man ang epekto kan pagtaas kan presyo kan gasolina, kan mga labor sector, nagdidemand man ning taas sa sweldo. So, may chain reaction mga tugang. So, ang gobyerno, nagiging papel nila how to balance the situation. Na dahil man manganaan sa riding public, dahil man makangana. So, mga yan po sa transport sector. Mga transport owner or mga driver sa pampublikong lunadan. Maliwanag. Dapat barabalansi lang po digdi sa ibabaw kang kinaba na mayo man maapi. Mga tugang mahanap buhay pa kami, and after this, we'll be back. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat yung paningin ko malinaw na malinaw.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Norian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirundom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Bueno, ito kang balik kita sa tutoy pong programa. Palayugan ko ng good morning ang kapos ng mga Facebook Live viewers sa oras na ini. Good morning kay Ma'am Mary Paras. Sabi niya, good morning everyone. Thank you, Ma'am. Ang Sister Angel ko na nag-share ka na sa kuyang programa, pirming naka-tune in, pirming nakasuporta, si Sister Angel Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. And gusto niya man bation si Ma'am Bina Binaobra, si Paring Cha Binaobra and family, si Ringman and Pamilya Medroso, Rolando Medroso, kay Bayaw na Erning Medroso, and kay Hermanang Maureen Medroso of Naga City. Si Hermanang Sister Angel Melanie Mendoza also watching from Limassol, Cyprus, and also to Bossing. Mr. Dirk, how are you, sir? I hope you're always fine and still handsome, always safe and healthy. And also to Mr. Jun Canaris also watching. Thank you so much, sir. And to also to my sister Imelda Tumon of Manila also watching and family. To Sister Angel Maroa Mendoza Yaser of Japan also watching. Thank you so much. Hearing man si Ma'am Gina Barameda sa Rosa Barangay health worker kan Barangay Sagrada nagawatching. Good morning kay Ma'am Gina Barameda. And good morning kay Kap Melvin Barayoga. Sabi niya, have a nice day to all. Thank you, Ma'am Gina Barameda, and thank you so much for watching. Yes, man! It's another reggae song by Oy, mag-ingat po kita ha, pagkatapos kan paglamasa kan bagyong paing. Dakol na naman po ang nagkakahilang. Ay mahal po baga ang bulong, mahal ang bayad sa ospital, mahal pa ang bayad sa konsultasyon sa doktor. Lalo nang mahal ang mga tigbabayaran oral daw sa mga kwarto o kan mga hospital, lalo na sa pribado. Kaya po dapat kita mag-ingat na dahil kita magkahilang. Dakula po kayong danyos ang krinear kan bagyong paing sa enterong Pilipinas. Punyan sa parte kan Mindanao hanggang sa northing parte kan Luzon. Kadakol na mga nadistrusong mga karungan, tinampo tulay asin iba pang establishmento, mga pananong. Malata sa pinakang huring data, o minabot na sa sobra sanggatos ang nagkagaradan. Pinakadakol sa Maguindanao del Norte na sobra sa 50 nagkagaradan. Makalis pong magtiris o magkaiguanin landslide sa bukid na parte asin na ilubong. Ninbuhay ang mga taong nakairistar sa pamitisan kana burubunduking lugar sa sinambit ng probinsya. Asin dakol na iristar sa evacuation center hanggang sa presente na mayo pong mapulian na harong dahil ginaba kan bagyong paing.
nagkatarambunan pa ning daga. Sabi kan mga nakaligtas, dahil na sinda mabalik sa lugar ninda. Nagkaigwana ning takot, trauma, na mag-star sa gilid kan mga kabukidan. Pero po sa totoo lang kaya mas maraming environment mas mapresko mag-star sa mga bukid na barangay. Kaya lang peligroso lang po pag may kalamidad. Pinakadakulang problema na kinakaatubang ngunyan ang paglakop kan mga sari-saring hilang na makukuha sa baha. Saro na dyan ang leptospirosis. Hilang na nakakagadan. Hilang na nakukuha sa mga ati kan mga kino. Yan. Lalo na kung ang mga bitis pa. Mga bitis po kan tao, pag itinampisaw sa bahang tubig, kung may leptospirosis dyan, nako, ang open wound po, dyan na minalaog po ang bakterya. Tapos tayo dyan. Hilang na nakakagadan yan. May mga probinsya po, banwaan, barangay, lubog sa baha. Asin pinag-aaditan po ang kasukan leptospirosis, ikaduwa, ang dingge. Dahil po ang namok, na nabubuhay sa tubig na may darang dinggi, saro man po ini sa nakakagada na hilang. Ini pating mga daga daw nita urugbun sa ng urugbun ining mga kino, ang mga daga baga masakit mapuho. Miski ang namok, masakit man mawara, sa kinabaan. Pati ning kino, mga pisti pa niya ako ini yung mga ini. Minsan pati, pag minuda mo sinda, tutukubon ang sa imong mga bado. Ay, pangbihira pala niya ako ni gano'n, may isip. Nangyari naman yan sa iyo, pati, kanaki pa ko. Duman sa muya, makinuon, di para muruda ko. Dito pagka-utro, si Manab, ubo si bado kung pigparangat-ngat. Arog pala niya ako kanan mga kinugaro may mga isip. Kaya kung kayo dahil ako nagparamuda sa mga bait. Ang lapod ko na sa enda, bait. Huwag niyong pakialaman mga damit ko. O dahil na, pakialaman. Kainin nyo na yung mga kakainin nyo dyan mga tira-tirang ulam sa kanin. Huwag lang ang damit ko. Dapat i-brief ko pa din, tiro tong rinalabot. Grabe pala niya ako niyo. Dahil mo palang pwedeng mudahon ang daga o kino. Tutok ko mo na intiro ang sa ngangat-ngaton ang sa mong mga bado. Ang bihira, no, ha? Saka, ingatan ta po, makainom ng maating tubig inumon, ha? Sa mga binang lugar. Saro pa yan sa posibleng magdulot ng cholera or diarrhea sa mga tao. Kaya iba-ibang klaseng hilang ang nagbubortuaan sa ngunyan. Ang nakakatakot pa, may mga barita pang mga 2 o 3 pa ang bagyo ang maabot. Sa Pilipinas, malata na sundan tulo si Paing ni Queenie. Parang nga ni si Queenie po dahil managlamasa sa Pilipinas. Bago pa daan magtapos ang taon 2022. Gustong sabihin ka ni, dahil patapos ang kalbaryuta na pwedeng matamasa sa posibleng raot pa ng panahon o bagyong malaog sa Pilipinas. Kaya mga G kita, dahil naman kita bagyihon, tayo rakman po kan mga nabibiktima. Tapos posibleng magkaigwa pa ng pagbaha, magdulot ng mga kailangan, asin distruso sa mga pananom, asin kaharungan. Kaya po ang gabos dapat pirming maglikay, mag-ingat, mga G sa mahal na Diyos. Pirmi kitang irayo sa ano pa man nakatibaadan, sa ano pa man nakadimalasan, irayo sa kagutuman, irayo sa mga kalamidad. Asin irayo kita sa ano pa man na kailangan, asin kasakitan sa buhay. Daan mahal na Diyos lang po ang makakasurog sa satuyan. Bawal na sigarilyo. Duman po nga nila sa Manila, mataas daan singil sa tubig sa maabot na taon 2023. Sa pagtaas po na kaya kang presyo kan petrolyo,
matik na nagsusurunudan ang pagtaas kan pamasahe sa pampublikong mga lunada. Asin presyo kan mga panginot na barakalo. Namamati po kan mga Pilipino ang epekto kani sa mga basic goods and inaasahan pa na mas malangkaw pa ang presyo kan iba pang mga barakalon kabali na po ang pagtaas kan power rate, di ba? So kuryente ita baga nagtaas man monthly ang sa tong binabayaran. Ang tubig iyo man po mataas man da po. Asin iba pang mga serbisyo sa paglaog kan taon 2023. Ang panginutan pong mga rasones or dahilan an mayong hutahot na pag-ulan to kan presyo kan gasolina, asin ini man na nangyaring gyera sa pagultanan kan Russia asin man Ukraine. Nagpuon lang ang pagtaas po kan presyo kan petrolyo kan po na magkagyera ining duwang nasyon na ini. Kung sa bagay po bakol ang Pilipinas naghihinagpis kundi maging ang iba pang nasyon na nag-aangkat ng gasolina sa mga oil producing country maging sa part of Europe iniindaman ang kawaran ng supply ng gas hali sa nasyon kan Russia o Russia ano po. Kaya ngunyan pa sana po inaabisuhan na na iba na permi kitang maging preparado sa anuman ang mga pagtaas sa mga bayaran. Dapat maging masinop kundi panahon na ini dahil na kita nakakapag-savings ano po. Iyo baga dahil sa taas kan barakalo. Dawa austerity program ang sa tuyang ginigibo or belt tightening talaga da ikakayahon po kan sa tuyang income against expenses. So always we experience the budget deficit. Perming deficit, perming kulang. Mga tugang ang income tax sa mga pang-oral daw tang pangangaipo sa buhay. Lalo na sa pagkaon. Dahil man pwede kaya po kita na magparatipid naman sana sa pagkaon. Ang iba nga ni po nakakaawa man, talugaw pagkaaga. Lugaw pagkaudto, lugaw pa pagkabanggi. Kamuti pagkaaga, kamuti pagkaudto, pamanggi, kamuti pamanggirara. Pabaho turay. Pagkaudto, panira, turay. Pagkabanggi, turay. Sabi kang Ido, boss, permi, nasa naman baga ngayong turay ng panira ako. O Ido nga ning Ido mga tugang, aso ng aso nagireklamo na sa pinapakaing turay sa kanila. Di lalo pang tao po na may isip, may puso't damdamin ding nasasaktan at may tiyan na nagugutom. Government, mag-isip-isip po tayo kung ano ang solusyon para magsibabaan ang presyo ng mga pagkain, prutas, gulay, isda, bigas. Kasama na rin po ang paraan o solusyon para mapababa ang power rate natin. At lalong may human na naman ang pagtaas sa bayaran sa tubig, lalo na sa Metro Manila. Bueno mga tugang, inabot na ako ng oras sa pamaaram sa mga Facebook Live viewers. Thank you so much. Sa mga nag-antabay sa mga Transistor Radio, thank you. Sa gabos na inaabot kan sa moyang signal kan RP and DCKI, the number one name imban sa Bicol Region and Rinconada area. Sa lado technical, ang sa kuyang idol, simple lang, pero talented din may golden voice, saka may talent bag-abot sa musika. Saludo na talaga ko sa emo pa din. Si Engineer Charlie Buenaobra. Yan man dyan sa information, si Aldrin Orlando sa opisina. Ang sige sa naman pating gayon, sige ang sexy. Ang samoyang finance and admin manager, Ma'am Kayla Ligacion. Sharing man sa transmitter site, Engineer Joanna Dibilla, Mamok, Joanna Dibilla. Ang Dibilla pa lang pa din ang bansag Mamok. Ayun si ano nga ni, si father-in-law ko, Dibilla ang apelyido, Mamok man talaga na apod sa enda. Sharing man si Jimmy Gonzon sa information. Ini po si Joey Habana Lim, salamat.